Abras has to be say a disika review. If you Cove TV Ghana at the bro and ne enumere. Said that Bibia unim dadano about Ghana time a year 7:30 na I was here better than Kunyaso. Ebesum a Ghana for a way chichi ni benche any baby bia with a normal air costo awo a year or maimu. Yadi kan edi a year a home asem abro bebre nene. Yadi the current update if we a year be quite runabout a de call a year fantastic runabout and so a de baby sumwo. Na said you unim that I no joining say ya now I'm a yate wonka. Udin baby I will show you through the far live chat. Now if you want like no share you made the amount for fro no most abe count near did you made a day abom. Your friend me Kwame Mario champion chairman and so I have a Jinedra. And I won't show our join here. I will need be did you made the abumi. Yamau akwaba sonkon echiao edoba eyudwumadi kasi so na enyi wonfiri eye enedwumadi mu mekasa na mekire se wadwenkyire nyina wo de befa live chat anase obetima your voice note e de abadwumadi so o share your screen na se a obehu se WhatsApp line bi da ho no me ho na wo de wadwenkyire e de ebefa obo odin a na de opese o ka to aso bia no wo de ato aso na aboa ama dwumadie na dimu na me sanso akai obi me say like dwumadie na share fama afoforo yes mencha ho kra me ko champion chairman chen ama no so ada ne ho adi no wi a yenya adaje awram wo be quite runabout e de ko santas runabout opanyi me ma akwaba sanso chia e de badwumadie so Meja so Kwame. apom ne honam nso etise Oh, I want to chia. Na ko pando mi bia boko na so e. Bibia boko yes kasa ba ko ye me de pa apart from echi kasa yem fante kasa ko be kasa wotin den yes sa kasa no entram fante mamu da enso chama esanse me pe kasa ni intimi ka papa entram Ah, on so tenden. Ano so e kasa be no. wotin den cheze o hote sen Ana wo kan won tenden no. there be wotin den sem fante kasa no Ba sa wo kan won tenden, ana o tenden na aka. there be sana wantini wotin Onye say what the na wo kan. Okay, my brother, young Codona, and Edumadi, and young Fama one. Yedi free but we have start become fantasy. Masa, Now, tren na oni ma no aka no. O de intwa so. it's not very down where did they will be advanced Ghana for. Yes, edi ka ma menchi ahwefo ne atiefo nyina na menka se ene enso emre edi abepiem ewo eye Santas runabout to be quite runabout quantum pone so and I be quite runabout to Santas runabout in finfin honum project we project I need a trewie komunye wie na bom se kin ene na agro no nyina so se twan tiniaso ye ba be he ne eye Chinese company no mo ye wa ha baby o makoduru ene se no man so asiko ye say aha ana ye be ma consistent regular and factual eye update a ekoso eye o my Ghana mu na me fa kwanya iso asa aka bi in the course of dwumadie no mesa aka me say ye bie eye new WhatsApp ye friend say ye bie new website and that screen so no aha
asɛ entroye we di so ɛwɔ sɛ mebie mu ye na oba website no okɔ hɔnom a ubenya a lot of information wɔ hɔnom na baabi a ka me try zoom so asɛ ɛyera me san de beto so mama monya abotre mama okay nti say na tie www.covetvghana.com nti uba hɔnom a ye video a ye ubɛkɔ na da hɔnom clear ye sika movement ho sensem nyina wɔ hɔ ana o request bi obɛsi ye di dwuma de bi ma wa obetima akɔ request session hɔ obohye ma bɛba na ye tu ho anamo ana membership no so ye pɛsi ye kan ye hu ɛyɛ sika movement fo nyina dodo na agusu register ye pɛ numbers no na yenka ye humbu because say no ye pɛsɛ yetimi kɔ ɛyɛ other regions na mo hwɛ adwumadi na ye hyɛ ase no na ye kɔ other regions ne nyina but sikasɛm ti yaka Ashanti region ha ana Ashanti region kora no mpo ne ay limited ha enti no sɛ woni gye adwumadi no ho wabo achi dom akyɛ na opɛsɛ adwuma no ye kɔ ye nim a bra na be support ye aha enti no ofele membership ayi na ɛno so ana donation ɛyɛ button no so obetimi akɔ hɔ no mobile money bank wire ana paper credit card and debit card ne nyina obetimi dia support ye ne nyina ya create ɛwɔ hɔ no enti no ye bɛsrɛ mo sɛ kɔ hɔ no ye sama news update wɔ hɔ aha ye pɛsɛ ye create ɛyɛ platform a ye betimi kura sɛ di ɛho nkɔmɔ sika fo nkwa ebedi ɛho nkɔmɔ enti no sana etie ba sɛ bia wo nye website ɛyɛ fan na ne ɛyɛ a wo de fa WhatsApp plan na go screen ase no contact ye me ameye yi na me de waka na ya register ho e be say bibi official sesi a na ye nyina yetimi etu anamone bom na ye hu na wonso hu ye na abusua na ya create no ye nya so mfa so de mfa so obenya wo ye so ne enso enya so mfa so sa na abusua te abusua bia we nya so we mfa so na we enya we mfa so ofase enya ofase mfa so na ofase enya ofase so mfa so sa na te kwame eti ya ba be pm stretch ya say enti sa na etie as part of your regular update no ya ba be pm wo ha ya ba be kanja so gidigidi opanye we nice one sa pepepe na hyehyɛ ne nyina esite bedo suko ne ababansi mu ɛwa se world incredible tv was a great job Kwame aka logistics Mr Incredible yate enso ɛwɔ hɔ obetima join here now do dia fa no modifa live chat no ma yensa beka na yakenkan amadofo enso hu dia wo patche ɛna afi so no betima voice note e dia ba so manem brantem na yabɔ ni nyina amadofo nso atene a opɛsɛ ɔka ɛna ukopiem ɛwɔ ɛyɛ Bekwai runabout edeko Santasi runabout say ena dwumadie no esitie na enkyiremu wo ho ene se de no masiko se de kwan mu esi aban mu sitie de aha we enye yefunu yare eye eni yare intino wa behunu se de no ma esi asesa na esi ekọ nanim ewo ha Ghana yekọ yanim be say time will come akwan wonsem de enye problem di nyane si benya leaders omo hunu se eba akwan so nsem a ene na bua emakuru ye fe ene na makuru ekọ nanim aha tino se ekoba se eye this very government imponi ho na de obeso si di beto aso a kire se omani be free baby akọ baby na be pim Asante region dia Kumasi to be precise there me come kire se enye easy akwan ahodo left right center ena ekoso intino panyi ene si abepiem ewo eye Bekwai eko eye Santasi runabout Bekwai runabout edeko eye Santasi runabout a won sensem te say na do phone so intimi from my me so like dwumadi na share so subscribe so abomodian subscribe na bibi etransi awa beka ho ene ye ba he ye won sensisa kese pa na ba fama ye na yen so yen fa ya dwenkyere ento ato. yes Kwame say oba na be pm ewo ye stretch we so a ene de ye twa eye runabout na eja kakra aha na me ka mo say ene ye premier eye
enkomo amene opanyi bi die eye Nana Minta oyede hye wo Bekwai o kyerɛkyerɛ mu adekro nti a Bekwai runabout no eba bedi ha sei aha enti no video no wo honom obetimi akwa akoti obehu emu nkyerɛkyerɛ mu nyina na Kwame wakansem bibre se Bekwai enyi ne kyen Kumase na Okay. enye asem keto but anyway Matisa ah omota NC. akapa ese aha nyina na ha nyina ya Bekwai aha nyina ne yefra aha nyina na ya Bekwai asase aha nyina ya Bekwai asase ana na honom no mfa eye omo of elodu Bekwai ofese Bekwai ya runabout no honom no ona na benya ka e de Bekwai na kejeti nyina ya ateche mfuturo ne yi ti wanye bi won ma ha na dodo na betwen enti no pemu deep and detailed na okoti sa video na obehu now Kwame ye baye wa woni twia project we ye project a metimi aka se ohwe distance na enhye da nwa bebere na mom ink wom adwuma wo kwan ne so enam se bridges doors dodo bridges be 3 or 4 ho adwuma na wo so mo ye ansa na yetime atwa kwan na tum ntama adwuma no aye eyi kakra aye delay ohwe gutters a e wo se yiji drainage system na Kwame nsu o kwan na so dodo Yeah. na ya bre so ka se nsu wo so a no gide se obi a onim ha ana wa follow ya che bia beja atum because kwan we omoye na asai omoye na asai nsu to a ni pentimi mfa ha tem bien sensema wa 100 do se o ka sa I think say yin na beja na wo hwe video no mpa bon nsu o gusumpo mu di dwumadie no teacher man enokre se de o ka no na na dem o gide se obenya adaje ba bam amobibia nso atenu ase me so fire too far. yes enti enam sa groundworks enti ama dwumadie no wan hwe ya beka se hwe nkoso but adwuma ekofom e wa ase ohwe nchenchen ya onse nifa so a otum se ye drainage kese pa ho a enya asem ketwa na ye lucky nyina ne se ye Chinese company na ye Kwame adwuma we ana Ghana for ne enta anya ade wo sa contract bi se ho se ye nye bridge correct nso betimi ato afem simple abra enyiri emfa baabia no aya na eden because said the odi kaka no ekwan we problem kese pa nso atwa ho ahia nso atwa asase no ho ahia enti no e wo se ye hwe na ye hwe nso no asem kan ye drainage ni nyina na ewia ye de asphalt ne guso a entimi ansa ekwan no because mpanifo o platform iso ama yate ase se ekwan na chiwade ba akọ nsu especially bitumen asphalt no na chiwade ba akọ kese pa ene nsu ti so bepiem a o ma ye bridges ne bebre o mu guso mu ye bi nso ye hwa de bridge no ba akọ ni o hwa ye lane correct ana o hwa nsu na otum se eda so taa ya feel hustle nsu no se o twe ne kon a obu akora ana ha sei mamonim sa stretch we so na because of ni sunu ne benti na washing bay for nso abeje ha aboso a omo saso won chen ho omo kura aka ho bi ana ha eje nsemo no but yemra kwan so se ohwe kwan na Kwame ye biem ya bem ana ya trim na me saka esisu se ye bana ya nka kura de ase ne adada mu
contractor no ne mfidie ne si honom no all around onko ba bia contractor no wɔ site a ɔyɛ adwuma onko ba bia eno ne ade baako a aya na ehia yɛn nti sɛ yɛba baabi na ya nka ho asɛm a na ya amakra no nti contractor no wɔ site a ɔyɛ adwuma ɛkyerɛ wo sɛ enidaso wom ekwawe medical aka sɛ impanifoɔ ɛkyerɛ sɛ DCA ya ebewie na yɛwɔ April yi mu deɛ a ɔmoda so site yi deɛ na wɔhwɛ gates no baabi ɔmo ayɛ aduru no deɛ a na megye sɛ ɔmo wie a ɔmo begu so simple. Okay. Yes. Na Kwame onum sɛ saa contractor we ne nsa no adwuma nso deɛ correct. Danadi na yehu waye bi wai den na ebetimi de yensa akye so den na amanfo ebehwe aka se ampa asema wo kan de ye woni mu gidie asanse ye se ne waye bi da anase de wato bi da ne de ne gina eye atrono ano na eye kaida bi hon ma yemfa ensu nyame ye enko eye ahayo enti no danadi na yehu ne ye pa me so yenhye adwumadi no na afoforo enso emeka ho mesro voice note no so mane mrantem time kasa wi ya na ebo nti wo like na wo share no na de obi hu de obeti apese o kire wa adwena konya wo na de aba na outro to live chat no ma se de bi edi kan na yensa enso ebitimi aka enti no chama wo se ne nsa no nyuma ekire ne suban ebi ne de he na ebi wo he Kwame contractor we onye contractor ba o. Okay. Hwɛ contractor we on ye Sofolai interchange no on ye. Okay. On ye Thanos Obuakwa road ne Sofolai kwan ni nyina. Hey. Okay. Contractor we our good track records. Pa. The one can cry enough. Your friend The no one China Geo Engineering. China Geo. All right. Na omo bo mo modin ye pa. Na efiri sɛ ɔmampanyin Kofo Apɛn so ɔmbe pie kurom ha no ɔmo nkɔ biem ɔmo da so wɔ ha ɛyɛ adwuma. Oma asa no mo nnwuma penti. Yes. Ana ɛkwan bi ɔmo ba so biara no ɛkwan ne kyɛ ansa na kwan na sɛe. Nti me no kasa yi opɛ kwan papapa baako a ɛwɔ Ashanti region ha untimi nyi Sofola kwan ne mfirim. De ekɔ ebu akwa no. Yes. Saa kwantempɔn no sɛdeɛ ɔmo nya adagye bae kwan mu no wo de ahwɛ saa stretch no Eso fair de keke. na hwɛ sɛdeɛ ɔmo si yɛ pavement blocks no wɔ hɔnom pedestrian walkway no nyina ɔmo yɛ no ɔmo bu nipa ɔmo bu ɛyɛ pedestrian ɔmo bu road users ɔmo mu mmerɛ na ɔmo ho ɔden nyinaa nti ɔmo akwan sɛ wotwi moto wotwi bicycle sɛ wonam fam a ehu nim ɔmo akwan so na road markings yɛ adwuma wɔ so paa ɔmo akwan so na Kwame traffic light yɛmfa ni agorɔ ɔmo nso nko a na atimi ayɛ underground tunnel ɛwɔ Ashanti region ha. Okay. Ate sɛ mabom kakra ma wo. Pa. And said the West Church mu so ebema obi bia wa follow ya che ana nempo no wa join no
you said yeah, woman Juma AC at here, especially Omo use our stretch in a crowd. I think that I can come back kind of more than see a canon almost sounding my air. So we should expect something similar. I say Anna. Yes. Kwame, I had a omunya da granta no asembia wa ha. Na said the onim the quality of former kwan no. Yeah. Sa pepepepepepe. Na omo nso ne contractors bi a omo ye adwuma na ye kɔ hɔ a omo ne any problem. Contractors do na ye kɔ hɔ a no money ye ku ne nyina ye omo ye kataso mumu aso. So the BBC na nso betwa. Obemana that part there. O the BBC ana nso ba betwa. Nti da bi omo no obekon. Eni ade ne ade na mu a sese omo ya we kura ye krom betwa. O ye krom betwa. Because ampa nso sa wo na hɔ. Ye na kuro ni kura ye. Ye na kuro ni kura ye. Kwame, one so ne bayfo tifia. One bayfo etifia. Data obe to bi ona de san e betre kurura. Obechro kafia kakra wo esoro honum. Obetro say emra ne 24 hours. Wo di 8 hours. Edi nsehunu akyere no. Obetro say 16 hours na aka no waso be ehye. Enti sa na tie. Enti ye no Kwame ade bi a wo ye bi a onye wadwen say ubeje mu no ubetimi aye. Eno ntina sika movement. Ye ne ahwefo ne ya pamfo nyina ye gusu ebo adwuma. Washing bay ni ba ko nie ana ye dwiri oho nyina ato agu no side ya. Na omokura kan bi na nsuo no kura say ha mo. Sa washing bay fo we. Omuni omo ho ni ine ye dwiri ni nyina ato agu no. So ati ase. Enti sa stretch we omu wie a na o de ehwe se o connect free kejetia free kejetia ba G runabout nyina edu aka reach 2 kwa 2 ba and de kwa no ma ye dada enyina ni twia but a free G runabout e de ba be kwa runabout no ana ye single carriage single lane carriage a eno so e de ba na chese ba akokọ ba akoba na oho nyina nso no omba ye ho adwuma enti se ubepie mo be kwa runabout a na o ba ti se udi du ana beba be wrem abesi Santas runabout na o de atoa so saa de akọ atra Santas enyinem ho e de kọ eye ahenema kokoben side ho no na ohwe Kofi Job nso a ono so aso no ase wo ofo ase side ho e de kọ anwa kwanta de ba abesi ahenema kokoben side ho no ono so ohe ne side. Okay. Ti sanka project we nyina ewie a na kodru anwa kwanta a ye nyina enim se free anwa kwanta so ko obo ase kwa no so de eja dem. Yes. Jumadi koso pa the last time I call no na said any bre wo ho ni said musi ye ho kwan no na am say sir enye fe di agro me pi mu ha unim de koso nti no kra pa jume koso wo ho. Yes, eja dem enye easy. Ana ovi udru anwa kwanta na so mane afa be kwa no so de akọ dompo ase for me na akwa no so ekwa ne da so. Enti akwan de Kwame yemfa agronto nchen ebi agufom ewo region we mu enu nti na mpanimfo bebre eta aba ye ponachi
mo dwumadi na ya Ashanti region ko ana da bia mo Ashanti region eja mo nko ha ne obu across and voice abon se o kasa no dia fam baako mo nko ha ne enso ehunu bi mo nko they say that's what we want to do any person you two sana mo no Press fi tamale bapa. yes Monyana tamale. ba ne nyina abusuafo ne nyina iskasem se yetu yeto every region ha ekọ different region say fans every Kumasi kwa Accra say koye videos wonu ma yamfa budget an kokora nya be 5,000 Ghana cedis eno kura say ya manage ne ya adwen say betwa more than 1 week a enso fuel ne accommodation jiska ne nyina nti adwuma no saa na akoye ye kura na ye de nti ejai sese no ye pese ye tre koye nim mo anamba boaye mo anamba boaye nti sese no ye tutu no ma eno nti na ye pese mo support ye no nti obu ono ma ose mo nkotwa ha ye nka hwe bon se aidin but this is the time I think say e was say ye ma mo hu ye hawo na mo a mo betimi aboaye no se bosumi bia o se na otwe bia o se den o ne obetimi de aboaye no na ye hu ne ye nya na ye ntimi ye pese bibia ye transparent na ye accountable ye nya ase ya yesi ne ye render account mamo tina ye pese ye create all this ya bomodin ya create website no so there be a report bi kra na obetima download afiri honom enti no ye ni abre te mo so mamo ne mre na sambeta ya chi penifo amo kan ye ho nyina no mo mama boso mo den ye ni abre pa o hwe China Geofo ya se do mo ye kwan ya wa otu nso mo nso ni abre ya hye anwa no ya bono yi chenku di gukwa no so no kwame ya boabo no puduo kwame otu puduo da Puduo metu puduo sese uni agro bia anka se mi puduo ni metu puduo oware yeah kwame oware unu say the whole Ghana men obia anto oware ma oni mi so nkunim da ta ene na oyade me oyade kwame na me aba no mitimi sa 4 me kan na 8 eja puduo no puduo ni awe mi tu puduo papa tantam puduo Olu se agro nyina eno na mi hu excitement wo mti me mpene ye eno ne ye badwemba for game o de pe ba bi dwan kote but the first thing like any loot mempe any loot mempe sa agro ni that say e slow bi ma me nya ma me that on say e ma pesa agro no okay e ma pepa e ma mempe but other games in there say owale football table tennis ne basketball ne sa no ma ande manage ho pa ba pudo side ne there oh okay mate you know yeah there na yeah damen so draft oh yeah dame there me yeah there pa onem to me yeah there dame ade kronti a me so man ko ho ne se omudidi atem ho pa ehuro dame me hu game am huru nipa wo ho saada omo mudina kire no on kasa o na nipa ne timi wo na o ye no ye ya na o ye o se o papa enim nyansa se ata then you know say oh hene ento dame obedwam oh yes eye pa so mo de dame na to ho because kwame
sɛdeɛ ɔmo si di atam wɔ ho no na wompɛ wura wontumi nto saa game no. Oh yeah. Yeah. Nti nso mempɛ me ho asɛm mankɔ ho. Yeah. No. Me ho asem na me nko ho enso e ho no. Magic. Some magic or say hi bro, watching you from Italy. Big up and all the abba. Mensa Edward was Kumasi is progressing, improving. Rose is 70% complete. Kumasi need international conference center and innovating old buildings to make it best city in Ghana. Yes. Openyime no ya adwin ye pa me say yes international conference center ne dear. Hey, ada Kumasi ebenya bi. Ada ebenya bi. Asem sebe saa de we die me say ada ebenya bi no chama say de me say we ye faka be fe no one man solo kunkum tu solo kwa fa Kumasi nyina wo atwa see enya international conference center wo Kumasi na ebitima ye big pro brother. Well, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya bi a because yɛ lake saa deɛ no yɛnya international airport no deɛ ɔwɔ sɛ yɛnya bi ɛde ka ho SBG ɛnso ɛde aba ɔ sɛ good evening Kwame. Is the government working on the road from Swame roundabout to Mampontin the Swame to Malkru Ram Bremide, I think say is going on, but from roundabout to Mampontin there, Omunyan stati Bibiasa and so ewo ehono. It's no open sum efama mena yanko yenim. Yes. Nti no. Hey, mommy Asante Elizabeth, we have already in Menshia. We have already in Menshia. Okay. Yate. On say no, but can be farm Menshia, Jubilee, horn. Na minim di ntia kan ɛwɔ hɔ no minim ade a wɔyɛ wɔ hɔ. Yeah, nyame adom a ɔkyena yɛbɛkɔ manhyia. On sɛ ɔmo bia no yɛ yi ne nyinaa no ɔmo ayɛ sɛ ɔmo adi ho nkɔmmɔ nyinaa wie. Yɛbɛkɔ na yɛatwitwa building ne nyinaa wɔho sɛ the building no esi teɛ na around ne nyinaa yɛbɛsa akɔ Nanahema hɔ baabi a ne roundabout yɛbɛkɔ wo nyinaa yɛbɛmo ahu manhyia around ne nyinaa sɛ de hɔ si teɛ. Nti ma mu nsuro akyiri. Wata mo kama akoma tum yɛm. Nyame adom a ɛkyena yɛbɛkɔ no because sɛdeɛ yɛ maame bɛka asɛm no fa ase ɔno na asɛ Kwame ntia. They say Kwame one maame yɛm sɛ monya beef, monya careful. That be sure Kumasi ma papa bi metimi ne enya beef. Na me Kumasi an fa na sa ko fa asɛm aba mesrɛw yɛntwa so. Say me said then in baby a ɔno Kumasi hima metimi ne nya beef. To mommy me tia o mommy. O kan waso odin o. Aso odin. E bia ko ka be kame. Enso kame. Kame you and kame ozanyo no. Yeah. Etete nyom pa o. Yes. Now, Kwame. Yeah, kwa no. Yeah, shall say free. Otra be kwa about kakra bibia garages no na. Yeah, shall say free sa junction so. O man di ra South Central so no na. Ahaye. Baby a o fa on send fa so bia car si mane efe. O mu ra patase estate o. Okay. Aha. Yeah. So onu sa junction we. Afo ni so ana. Yeah, oh, the empowerment is my me cover one check. Okay. Enti sa junction ni so eni. Ana ohwe kwan ni so a. Oh, erade. Kwame, eno ma akọ n'anim o. Aha se sound. Eno ma akọ n'anim. We are the best some big time was already hand me for dada. Na omo problem ne kwan ni nsuo na ye ha omo no. Se omutimi ye kwan na bibia ye kama chaman. Aha no be fe papa because I say omo was some buildings bi hyehyɛ ha no ma. E kwan na na aye rough ntimi ndadi ma manfo hunu how beautiful honum AC etie. Elvis Asante say this is man whom this is my
Town Road. Okay, I'm in Canada. And Asante Elizabeth was a beef pa Kumasi ma. All right. And also and I Elvis you must see view from Canada location. Open you Elvis a child pass on sweat me I join in. The time I say omu trust me, I don't be fi pa. Just say na a kwani rough into na you because I know or some greeny aspects be or no or some nice buildings be sure and some joint being around but kwan ni ntini hu to dey monpai to asoma mo mu via de bebra manfo amoma said they ha no be say asesai. Okay. And say ujitum say a bompire and no nyina be. Oh, on say e no ma bi o out of blue na every one no aba mfa no de Masa. Minister. Eh? regional minister All about regional 7 and minister cry and can never come. regional minister sir regional report as of the regional report Is that eh? Nyame adoma nyame adoma ye de atete fiti enkura brem se mo kan na mo kon mate. alright Say politics nti uni na akọ project mi ho se nyame adoma. na ye betu worry Alright. Eje izo. if you are very fine If we are very yeah. fine. BBF. Oh yes. We are very fine. Yeah, we are very fine. Eti Mm. ohia stretch na eni enya sam ketwa. Dwumade no gusu a yakoso. Ohwe se de ekwan na sia ye na gatas na na yiji. Yedwudwudwu nkyɛnkyɛn ne yi. Enti no kwame me de minimpa sɛ omu wie a wo se oduru ha be yera pɛ because oh do go do be yera. Ikoya na o junctions or side road no on time hye ne nso saa. Enti Na saa kwan bi na ofam wo KSTS chiro no ma no abeti asim wa ha no. aha Mi gira saa. Ti a me pem asem na makofa. akọkọ na about o. Makofa na ba to na me ko. Especially te bia me ko banas akokin kan omo no ma ne dia mo mo za me ko ye MC wo. So me ko banas akokin kan omo no ma na mo ma. Mitimi gira na masasa akofa ayiwo no me say adai mabre adai. I'm going to run about in America. Then no cre. So Hey, yeah, enti yeah. enya wo nko a o. Dodo na be yera wa ha. Obu onum a owura patase ya bo so duru Santas runabout. Enti no eye ana saa stores ya ohu won chenchen nyina no kwame omodwuma ne bebum. Okay. Ahun say obu onum a okodidwa a opa bi okobenya bia apake kama na wa ye ne ntenta na besia akọ. Yeah. Ana obu on so a ne car ne nti no nye ba bia na obetu car de akọ. Obu onum a de kronti osori a onam Kumasi City Mall edi ne dwa nyina ne say ne car o yusu ntia. O de kofa kejetie yu ahwe bi de akotwu. Ghana de he o de also ye careful said den. Wow, de on fa o de ntwi obi de betwu. O de twu wi a so na ho say sorry nko a. Oh, I know dear. I know dear. Sorry na kwam de na be no. Sorry de na be Oh, no. sad no. I now say obu anu no ba be koni ade but ana metaka say obi anu obi tu ka free ne fie be thinking say me dey be body and am dey ko bonipa unfortunate it me happen so we na nyi too much na say bia oh wa bit so jama ne ko but too much dia ne bia ne be kan wasem na say mahwa am bi say and to kwani adidi atem basa basa de I don't subscribe to that. Okay. Okay. Enti I think say yeah, timpani for enya sam ketwa e was stretchy so oh my goodness.
Chama mamenka do for se baby bia wo nkoma yedi misro enyi wo ho emfa emfrim aha mo so mo join the conversation no na intimi enye de inti betimi e de afa live chat to YouTube no so oka o choro to aye be kan anase your voice note fabra obo odin a na the opposite can no dey ato so line no anase WhatsApp number now the be voice note dey aba no eno ene da e screen no nso ase SBG was Kwame enjoins hey okay mate ya osafo was Kwame you have refused to read all the messages I have posted your boko dear hey maybe ebia wako use your words na ya filter ni bi nti esa opanyi ya osafo mi hu why Mr. Wa oko use word bi a ya filter ultra ntimi hu and nti na won say we outro ya aye filtered words bi anim no metimi akan e de amount mi so hye ne so ne bia words bi a we use no so no na wahwe e de amaye Asante Elizabeth was say Kumasi ma ba ko yes ba ko pe no size but I'm joined be beef ne de yate and the beef never cause pa Kumasi ma ba ko pe Asante Elizabeth ono so e de no yes champion chama sa pepepe na etie and then no wa me hu said the kwan nim asie bi asia kuduru ene said the oma ho keka esitie ene tiny jew for omo site no muguso a omo bo adwuma wa bra akopiem o Santase runabout ede ko eye bekwa runabout anase bekwa runabout ede ko Santase runabout honum na mpanyimfo ede dwumadi kasi so ahyehye so aye de bre ahwefo a wa chichi ni benche wiase ba bi omote yenka ede efri asa chama se me ka wa de bi yese dwumadi ase misi krum ya wan hwa amanfo be discourage o na mo de kire we sa amanfo be kasa Ghana etan e ma mu nshio mu ko pe ba bi e ho fe but now you need butaya edinam. I think that I heard it now people are now turning to understand butaye kutai and how important idea we are so yeah it you know trend in it now pick amount for asesa na chama so the person your first obekai na hey fee na mo de kire anu time na mo de kire na people were complaining yen show baby pam fan kire wiase but the ye nti ama pressure aba mpanyimfo so and the sapete kura hu bi ukromi ha because unim say wo ye sapete akof TV before beka obi a bi hu nti na ne ye asphalt papa e de maye and the kumbansi akwan nyina ye papa so ate so sa pepepe e na etie Kwame Opon empe na ade bae yake tini sapete amato asoma me Yes, Kwame. I'm in play voice note back we back up and twaso. Good evening, Curve TV. But I have Fremi Kodia. Chana Q phone. Omajuma Efe pa. But Omadia Bakwa. Omo problem kakra or Omo traffic light na omo facing. Minim someone eto Omadia de facing and different company be never facing more traffic light no. The quality no will pa and so much no munyo baby traffic light no quality will form and that's it. Kwame. wow Yeah. Menjin this China Geo for na mount traffic light. Menjin di. Mpanyinfa mi anya nti asese even road markings cra and road signs ne ho kono and no say different contractor they ma different company. So maybe omo na omo fix traffic light after say omo abedi omo dwuma awie no na we have to fish out for them. Na ye hwe say dem si di omo dwuma na ye kan enho asem. Sama, I don't know. Yeah. China Joe for Mesre fix Opanyi Bismarck said anka onye very specific with traffic light no. location. Yeah, the Look. quality asem na oka no. Said the ya mode na say mente ne quality na oka na say say was said that there na ye de plastic bia ya na say said the so na bright yi ana say said the message no. Nti ko ma yehu a ye be da akọ honom ne akọ twa traffic light no ye scrutinize ne be tu ase kura ma ya hwe ne tuem You two any this one. ah
ebetu o adebeti ne etu da ho ewi a ne yasan gu concrete there si ho enti no ma yehu beebi a ohwe say ne quality no form no ne quality wise no o ma yete ase a ne ahwe ho asem aka from that angle when dey no obo kwan so yeah enti sanete ya betuja na betuja ne gu mpanyimfo so a omo so betwa o mani akwa akohwe no mo what is happening na because ye be kama be esese kudu ne be kwa kudu timpanyimfo betwa o mani akwa akohwe ana na afi so na me pe location kro baby kura hu omo traffic light na enkaja opese you say specific bia sa bia we traffic light bi si wonu ma futures we enye papa say dom si mountain no man fancy blah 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 stuff na yetimi abeka enho asem ti no sa pepepe enete yes intebusuafo aha say na so far China Geo for na yekwan na ba beduru o madua me ka say ya ba be ma kire ma ba beduru ase eye na Kwame na joint bi hye bonkum so a bonkum so a joint bi spices na joint bi hye ho Kwame enya asem ketrodu weekends a mine laga I share inside I think then time you know omokra na de sa outing by like I said once first na could be ebenum and sanya the adananka indoors spices for ne shase mo hihye nkonwa wa abonte na manfo gu abonte na omo twa bi spices for ne this outing na by then time down we echi yes I think the Ben filling station bi kakra filling station na one no Unity Oil Mami bi so aba abegidi Kumasi pasatama na medicure ne pedicure eba foforo eyelash ne we ne hihye won satenten ne ada ne efe ni Manuela on ne ye opsi enokre na I'm not joint to up unwa on so ananti ache okro on say Kwame ye ni kurora afọ no so ati ase ye ni kurora afọ no enti okotie a obe mistake enya akwan na enim Kwame e wo say one day ye joint joint unya be pie mu Kumasi ana santimem a beebi a be kwa kwaji wani eniji awrade joint angasa joint ana sa build the way so eno ma gum sa build the way a correct project ana nipa no de abesi o no ma gum pa anya asem ketwa eno ma gum bibia bi wo asori wo pharmacy wo whole community me say in sorry be 5 na wo sa avenue hu about for adwuma okremu enoma yamo enoma e kama ma menhwe Kwame yentie voice note no na ne wo hobia enfanto ato aso kakrakra. Hello bra Kwame ene chairman no kwasemni modwuma mo ye pa de no kwasemni mo bomodin pa motimi akire kwan bebre ya omo ayeye ho adwuma ene senia wo mo eyi bia no modi akoko duro ewura mu kohwe ebeka kire ye ye bompa ye se modwuma mo ye bia na enkoso kama midende ya osafo na mi bisa se kwan ya wo mayeye no wo Kumasi ase nyina no kwan kese ba ku bi mrebi wabo ho dawuru aba enso so besi nne no wo mo enko ho kura na mi bisa se den kura ntina abasa ema wo mo nko ho ekwan no free Pankro Methodist Junction ho efa ultimate news side ekosi krono sa bomu kwan no ye kwan super cars be brave faso tro taxis just cars abuhudo be brave faso so omunyeye se omunye gata ba kokora we area ho ami bisa se bibi nti ana se omayi free mu se ene de se enka Kumasi kora ho ana
Pacho me das be brain. So between na boy kakra me ya no. Me das by. Your friend somewhere me kasa free UK. Acho me ta he ba chen and yakopon sha me djuma pa mo ji. Na me ha on say as fatin my no kuma se ni nyina akwedo my road markings room. If you just to dropping a check room quiet road marking by Ukraine ho. Santasia prediobi and saying road marking by Ukraine ho. The way she has Nina, only road markings, and any problem no. The Bassana crime, see, and as I'm as I dada. Am I who can fit potty? I Santas, I don't want to call a boasia, and see, only road marking, or so much white painting, and this is same when I can if a book by ye, a friend say, road science. Sabia drivers, no, we will say, me cranny. Say yes, I was a quantity to a boom. Can't crane a bit by a Bishia, I don't so. You shoot to now drive a bit from my can't go bit to my sessia. Tim Sema, almost idea on the room. Say highway the fool say road ministry, no sad no more, no, or more new road markings, no. And far white painted this is as a band to my community, a beer no more the road, almost in the same, the white painted here. Damasi. Light na nkasa na esom ne quality no ewo fom eduru baby abunse esi wo cheka kra bi be 3 months abunse na ne so no afili na ebobobo nani na ayese light na nkasa afili bibia nkoyi light na quality no ewo fom pa anti omo nim light ho nkasa no hu atum se traffic light we the quality wo fom kra. Okay, Kwame. Yeah. I think Yeah. so. Apenye na be clear de na No. Be yes. a electrical fault. Me sure say be a electrical problem. Minim traffic light na potting. Yeah, na make Because traffic light doors papa. Bebre Sofula market na nim wonum is some wonum. Oya edru IPT honum, IPT junction ho esumo. We kura matra even SDA for hospital no kakra, kwada so SDA honum kakra no kura bi san sumo bebre. Okra de to so be 3 kura esumo honum. Bebre sa de ko. Nti na ten se ni nyina na oka de a ana enkrofu ya o se etwa ma. But ekwa no so yeta afa so. Anyway, ebia na specific ones be na oka. But whichever way no. Okay nyina omuti. Ana opanyi bi kan say etimatim me ye sure so o chere etimatim new site kwa no aye kopie kwapra no kopie kwapra no. Yes. On say mre bi e ko honum on ba kwa no so bedwi so nyina o kwa me okay. Me kai pa. On bedwi kwa no so nyina na ho ye ba bi e ko ho ache. Papa. Ye ko ho ache papa. Ye ko ho ache. Enyuma no do so nte to da na bi afa ye ne so. Aha, enti emre bi e ko etimatim kura ye ko ma side ho. Ene chairman honum but new site honum de ya mfa honum. Enti on bedwi kwa no so start ye gates omu tutu amna no ba ma mfa concrete bi angum omu tutu gates na mna ne gu okwa ano omoja honum ko enti no sestro ma de age se yesan ekofa honum na ye hwanti ye do panyin ase ye beto afa oni akwa akohwe na ya be ka ho asem na ye ka no nyina no eno awo that's the power behind the whole thing omo pe numbers enti omo se dodo na ka na ye ye kotun wana mo enti sana etie ti Kwame Enfensia yabo awram boko titititia enye asentintin bia yenda adofo nyina ase yenda adofo ase sede ahokeka yetena sisi a monso mugitwi beka ye ho
I mean, lady Jumedian, they do be biasi. Mamma, the messages I would offer voice note and a live chat when you know. Yadamasi champion chairman, yes, and I'm attending go dear new churches, so kama pa and a bar santasi to a quite roundabout. A Jumedi can see a China Jew for a your be quantum shisha noma, sabe a quine betty apple, na bibia cost fine. Our near the brave friend of Kwame Mario, maybe did Jumedi Muchami, you'd be see your China me we best answer aba near the full cry abba abesumo. Bye bye. Yo,